English common phrases and expressions. Part 4. English common phrases and expressions. Part 4. Amungane y'Icongereza akunda gukoreshwa n'imvugo. Igice ca kane. Ego. Ngira tubandanye turaba amungane y'Icongereza akunda gukoreshwa n'imvugo. Urabigice kigira kane kuko tumaze kubona ibice byinshi. Bisigore yuko ibisigambere tubibonye. Isigambere tubona amungane y'Icongereza akunda gukoreshwa n'imvugo. No kuvuga rero nza ndabahigiye n'amajambo akunda gukoreshwa ku buryo namwe usanga mu buzima bwa misi yose yo bafasha. Kuko n'utuntu usanga uvuga rimwe na rimwe ego umva nyene nka mungane canke imvugo bikunda gukoreshwa nawe urumva yuko nyene abari utuntu dukenewe mu buzima kwera twama tudukoresha mu buzima bwa misi yose. Ego rero ryungane rya mbere canke imvugo ya mbere ivuga ati go now genda ubu. Urashobora kukuba ari ibintu ashobora kuba ati nzogenda mu misejo ati I will go to church tomorrow. Nawe ugashobora ati go now ati genda ubu. Ego it's fun biratwengeje. Umuntu ashobora kuba ariko arakora ibintu ukavuga ati it's fun uvuga ati biratwengeje. They left bagiye. They left bagiye. Umuntu ashobora kukubaza abanaka ati bari hehe. Murazi ugomba kubaza umuntu ikibanza yuko ukoresha where. Ashobora kukubaza ati banaka bari hehe ukavuga ati they left uvuga ati bagiye. Who spoke ni ndavuze. Ubu uri nkomigisha uri nko mwishuri kumva bariko barayogora wabujije ukavuga ati ni ndavuze. Who spoke ni ndavuze. Ni kuvuga irya left twabonye ubwa mbere ni simple past irivuga to live. Muri simple past iba left. Mu givyo tuzobibona to speak nayo ni to speak ijya yo kuvuga nk'ubuvuza to speak English ijya to speak niba spoke. Ego call home hamagara muhira. Call home hamagara muhira. To call ni guhamagara. Mugambuza ati call home mvuza ati hamagara muhira ari nk'ibintu bikenewe uvuga ati hamagara muhira. Speak up vuga cyane. Umuntu ashobora kuba ari kavuga bukebuke no gacomora ati speak up vuga cyane. Speak slowly vuga bukebuke. Speak slowly vuga bukebuke. Umuntu ashobora kuba ari karavuga gose cyangwa avuga yihute gacomora ati vuga bukebuke. Speak slowly. Lower your voice gabanya ijwi ryawe. Umuntu ashobora kuvuga tana bukavuga n'ikijwi cyishiko cyo mubarira ati lower your voice ati gabanya ijwi ryawe. Be still chereza. I'm safe ndarinzwe canke ndacungerewe canke ati ndi mu mutekano. Umva to be safe ni kubucungerewe kuba uri mu mutekano umva uri safe. I'm cool meze neza. Mashobora kubaza ati umeze gute? I'm cool meze neza. Let me in reka ninjire canke ndeka ninjire. Ushaka kuvuga ati let me in uga mu Kiamerika uvuga ati let me in canke let me in. Ushaka kuvuga let me canke let me in canke let me in. Reka ninjire ndeka ninjire. Unashobora kugutangira ukamwa ati let me in canke let me in ati kamubara ati reka ninjire ndeka ninjire. Take it chakire canke akira. Umuntu ushobora kuba uri kuramukino kumubara ati akira. Rero mu kuvuga akira canke chakire uvuga take it. Ariko mu Kinyamerika naba ari yuko yo it keshi yo te tukunda kuyinuma nko kuvuga ati take it tukavuga ati take nko kuvuga ati take it tukavuga take. Don't ask ntubaze. Ushobora kubagira abaze uko uvuga don't ask ntubaze. Come soon ingo bidatevye. Ukamu murazi kari kuza ariko mvuze soon umavuze bidatevye. Come soon ingo bidatevye. Seriously byukuri. Umuntu ashobora kuba ari karavuga ibintu cyo naho kumva bima biragute ubwo bacanke biragutanga ushavuga ati seriously ati byukuri. Ego I'm fit meze neza. I'm fit. You start uratangura. Umuntu mushobora kuba mugira mukora ikintu agomba kosha ngo utangure canke ngo ugire iki no gushoma ati you start ati uratangura. I recall nzohamagara.
ushobora kubona umuntu muri ko muravugana nko bukutuza ko mu bitongo avuga ati nzohamagara. It helps birafasha. To help murazi yuko ari gufasha. Ruvuze ati it helps uvuze ati birafasha ari nk'intu kana kuvuga ati birafasha. Ushaka kuvuga it helps cyangwa mu kinyamiri ukavuga ati it helps yo it ukavuga it helps. Trust me nyizera umuntu ushobora kubona umenga nta cyizera gufite ko mate nukuri nyizera. Trust me nyizera. It's 10:30 ni saa 4:30. Urumva nabari yuko tuko turasoma isaha mu Cyongereza mu buryo bworoshe dusoma ibiharuko bibiri. Ntabwo dushira ko ngo past cyangwa iki umba tuvuga it's ugaje tutondeka uko nyene bikurikirana it's. Nk'ubu urabona ngaho ni 10:30. It's 10:30 cyangwa it's 10:30 bivanye n'icyongereza aho uca kuvuga 30 cyangwa 30. It's 10:30 urabona narisomye ko nyene biri it's amacumi 10:30 30 it's 10:30. Rero uburyo bworoshe bwo gusoma isaha no gusoma uko nyene biharu bikurikirana. Nimba ubona 11:20 ugasoma uko nyene ari 11 urazi yuko ari 11 it's 11:20 ati ni saa 5:20 umva uko nyene bitonze. Uburyo bworoshe bwo gusoma isaha witondeka uko nyene uvuga it ugaca usoma uko nyene amasaha akurikirana. Nimba ubona 2 na 3 ukabivuga uko nyene isa 4:30 ego. I'm drunk ndabolewe. To be drunk ni kubolegwa. Ushobora kuba ari umuntu ati I'm drunk ndabolewe. I want it ndagishaka. Me too najewe. Umuntu ushobora kuba ari ikintu ati ndagishaka nawe ugavuga ati najewe canke akakuba ari ikintu agaco nyamba ibi bikenewe yuko nawe ico kintu gikeneye canke ari ibintu kanaka nawe uko bikora ugavuga ati me too najewe. Ushaka aho hari mi ushaka kurashira yu ukavuga you too ati na wewe. Good luck ugira umugisha. Good luck. Get really vugisha ukuri. Get really vugisha ukuri. You idiot iyo umuntu mubari ati you idiot wo mari ati wakiguguwe. You idiot ico ni gitusi muga ngo you idiot ni gitusi uri kumubari ati wakiguguwe. Stop that hagarika ivyo. Ubadi umuntu ati ivyo bihebe bihagarike. Stop that. Say hello ramutsa. Umuntu abantu usanga ataramutsa baciye nko ku bantu usanga binumero bishobora kuba ati say hello ramutsa. Say hello cyangwa umuntu kana ko kamatira ramutsa say hello ego. Seize him mufate. Seize to seize ni gufata. Nshobora kuvuga ati seize him ugati mufate. How nice mbega vyiza. Ushobora kubona ibintu vyiza ari nk'ibintu kana kuri kurabira kubona ni vyiza ugavuga ati how nice mbega vyiza. Go home taha muhira. Ushobora kubona umuntu ati taha muhira ukamuha ati go home. I hate it ndavyanga canke ndacanga. Ushobora I hate it canke I hate ndavyanga. Who knows nindazi. Be kind gira umutima mwiza. To be kind ni kugira umutima mwiza. Umuntu ari kind umuntu afise umutima mwiza. Ushobora kuvuga ati I'm kind uvuga ati mfise umutima mwiza. Rero to be kind kugira umutima mwiza. Wonderful vyiza cyane. Umuntu ashobora kuba ari karakora ibintu ukabona ni vyiza no ukamara ati wonderful uvuga ati vyiza cyane. Come over ingo. Ushobora kumara ati come over muri ati ingo ngo hano come over. Ariko muri ati ngo hano uvuga ati come here muga come over uri kumara ati ingo come over. I'm alive uri kuvuga ati I'm alive. Handi mbo ya Celine Dion ivuga ati I'm alive uvuga ati ndi muzima. Umva to be alive ni kuba muzima. I'm alive ndi muzima. He is old arashaje. I'm naked ndi gusa cyangwa sinambaye. Umva to be naked ni kuba uri gusa atamuzi wambaye. To be naked uravuga ati he is naked ari gusa ntiyambaye. I'm awake nikanguye. I'm awake
I'm awake, nikanguye. Oh please, ndabigusabye. Mushobora kumingirwa ati oh please umati ndabigusabye. Perfect. Vyiza nagahore umuntu ashobora kuba ari ibintu kamati nagahore. Perfect. Vyiza nagahore umva ari vyiza cyane. It's here. Ningaha. It's here. It's there. Ni hariya. I'm deaf. Ndigipfamatwi sinumva. Urumva umuntu ari deaf no umuntu atumva igipfamatwi. Ushobora kuvuga ati I'm deaf uvuga ati ndigipfamatwi sinumva. I'm dumb. Ndikiragi. Umva dumb no umuntu ashobora kuvuga umva ikiragi. Muga kiragi cyo nyine ishobora kuvuga ngo simvuga era kiba kitavuga nyene. Muga wowe ushobora kuba warapfuye amatwi wumva buke bigashi kumva nka buke muga ari nikiragi cyo nico vuga ngo ndikiragi za nakarona chance ati ndikiragi. Muga umuntu yovyitira nyine akavuga ati ndikiragi amudamu. Novuga ngo dambu iyo mbe ntuyivuga ni damu. See below laba hasi. See below no kuvuga below ni hasi. See below mavuze ati laba hasi. Then what hama rero umuntu ashobora kukubarira ibintu ati hama rero. Then what hama rero. Ask them babaze. I'm wait. Ndajovye cyangwa ndajobagiye. Urumva mu gihe nko wanyagiwe ujovye uvuga ukoresha to be wait ni kujoba. Uravuga ati I'm wait uvuga ati ndajobagiye. Let me go. Reka ngende cyangwa ndeka ngende. Ushaka kuvuga let me go cyangwa let me go. Stay back. Guma inyuma. Umuntu ashobora kubagira yinjire nk'ubu aje muhira gashoma ati stay back. Guma inyuma, sigara inyuma. Mbwa gusa n'ubutegetsi ngura amati stay back. Ati guma inyuma, sigara inyuma, umva kugira ntinjire. To stay ni kuguma, back ni inyuma. Stay back, guma inyuma, sigara inyuma. It's open. Haruguruye. Umuntu ashobora kududura nko kurugi. Nabariye ko ushobora kumati come in umwe ati injira. Ushobora kumaya kandi ati it's open, ati haruguruye. Ego ati it's open haruguruye. Rero nabasaba kugira iki gushira mu mutwe aya mungane akunda gukoreshwa hamwe n'imvugo kugira mumenye icyongereza cyane. So murakora